¿Aún no has comprado el ventilador de techo con iluminación LED? Motor DC para un máximo ahorro de la energía. Un ventilador con iluminación LED de 45 vatios y 4400 lúmenes. Incluye mando a distancia y las pilas. Aparte de todo esto, tiene 3 tonalidades: neutro, cálido y frío. Como veis, las aspas son totalmente retráctiles, cuando entra en funcionamiento salen y cuando para se queda recogidito. La instalación es muy sencilla, solo es poner la base en el techo y colocar el ventilador. El diámetro en funcionamiento es de 106 centímetros y cuando no está en funcionamiento 48 centímetros. Comprad la vuestra antes de que se agote la oferta. Aquí te dejo el enlace de compra, te lo envía a cualquier parte de España peninsular. Aprovechar. ¡Chao!